Azul. Ad m-d-iniɣ lḥaǧa, ad kem-id-steqsiɣ. Kun zeɛma tesɛiḍ mmi-m, yak? Kun tesɛiḍ aqcic, umbeɛd yewwi-yam-d tislit. Tislit-nni s-tesserweḍ akk amek txeddem temɣarin deg lǧahennama, neɣ amek ad s-txedmeḍ i teslit? Ini-d kan ṣṣeḥ. Yerna wellah poser-as la question, wellah ma teẓra d acu as-iniɣ, akken i d-teqqarem akk tẓer. Ruḥ. Tura tislit, mačči nettat ara k-yaggaden ma ad tekcem. D kečč umi ara tafeḍ tawla 42. Amek ara s-temmeslayeḍ? Amek ara tt-tessikdeḍ? Amek ara tt-tesserbiḍ? Amek ara d-tekrurfeḍ ad s-tbeddeḍ kečč? Tura ur am-, ma nniɣ ad tɛedda ad tfetleḍ, am tini wellah leɛmer i d-tessers yemma lǧefna. Ma nniɣ ad tɛedda deg uḍaɣrem, am tini wellah leɛmer i yemma i d-. Ṣḥa ma ɛezzu-d-nini kan ṣṣeḥ, am nekkini zeɛma nekk wayeɣ yesɛa zzher. Ha? Ssneɣ ad ssewweɣ, ssneɣ ad fetleɣ, ssneɣ ad xedmeɣ kullec. Wellah, yella d yelli-s deg yelli, ma ẓriɣ-kem tɛewjeḍ wala tɛewjeḍ. Amek teẓriḍ ma ɛewjeɣ? Aql-i deg uxxam-iw, kemm deg uxxam baba-m, ma ẓriɣ ara ma tɛewjeḍ. Ih, ma d-lḥuḍ tesseḍ lmakla-inu. Acu? Aṭas i teččiḍ ɣur-i belli ad d-truḥeḍ teččiḍ ɣur-i. Ah, ur nniɣ ara, meḥsub ma telha lmakla-inu, ssneɣ ad ssewweɣ. Ih, ẓriɣ ara wa tt-id-yessewwen, ma teṭrafik-itt-id yemma, ma teqqa-tt-id d yelli. Neɣ d kemm ad zuxxeɣ yes-m ad qqal ur ẓriɣ ara kemm. Wellah, ad fell-ak di Remḍan i drus i teččiḍ. Seg usewwi-inu. Ih, tura ur ẓriɣ ara ma tura d kemm ad d-yessewwen. Tigad, tura la ttarrant ula d ayen. Ɛni ula d lbaṭaṭa fiḥel ma tuɣeḍ taqecart atan xedment kra n wuccaren. Ula d win ma tesɛedda-d di lḥenk-is, ur s-ttafen ara aqerru ṭṭebbat, amek ad txiḍ, ad txiḍ.